Pazi ovinki. Ti boš študiral? Guarda per adesso, gor, zgodno, malo više, vmes, le. Kam? A ti naredim kaj? Ej, daj meni narediti en sendvič, naredi. Malo meska, pa malo majoneze. Kruh je skoraj padel. Nel mio futuro che cosa c'è? Sarebbe bello se fossi un re, così la bionda americana. Primla. Kaj pa je to za spoiler? Še 4 ure. Koliko je to bliz? Ne, to je res luksus. Nam je, kada smo šli smučati. Ja, se je, 12 stopinj. Oh. Ciao. Hello. In. Right. Right. Stop it 10 minutes. Okay. Za 10 minut je Ja. Jari, Ja, daj, zapri. ja dej, no ne drsi mi, Patrik. A bosta videla? Ne bova. Zdaj smo mi mogli pol tam čakati. Da se malo razbija, veš, malo kle čakaš, malo tam čakaš. Ne, klej, ti res povem, to je čist mečkana stvar. Čist možno. Ja. Ja, to je kar na televiziji izgleda, ne, da to pol garde da je proga. Na koncu je čist mečkana. A kle so prijave? Kaj so prijave? Za pol. Miller, te že kliče. We need to wait for Roberto. Ja. Full. Everything full. Ja, vedno je ful. Kadar pridem je ful. Počas bom začel hoditi kot pancer. Ne boš. Pa mu zun ostal. Ja. Evo ga, naš Roberto. Kam nas bo pelo? Ga imaš še ali ti je izginil? Ne, kle dobro šel. Aha. Tam. Lej to, zdaj zdaj, ko kar dol. Dol, še dol. Lej, kako je lepo, ona sama bo. Ne, jaz se zdaj bavim. In zdaj? Okej. A sta se zmenila? Ja, ja. Ti vse povedal. Ja, nima rezerviran ta štrik. Sorry. Cover 3 meter. What? Look me. In the right. In the right. Okay. Dej, kako že je zraven modrega? Beside. Beside the blue one? Ali ti pokažu tam? Qui. Tam. Qui. Qui. Guarda. Se no, aspetta. Se no, se vuoi andare dietro, però dietro brutto, dirty. Understand. Ja, da je mehko. Okay. Aha, Mehko. okay. You go. Look. Walk, okay. Ok. I am sorry, I don't speak English. Very good. A sta se zmenila? Je, va bene, je rekel. Okej. Va bene? Qui? Va bene. Tle je generator, tukaj bo elektrika. Okej. Pa imamo. Tomorrow. Šo, ti si zdrsnil dol. Ne. Patriku se je že manjša nezgodica zgodila. Flashback. Ajde, pet gor. Ja. Pa samo ene hlače ima. Dej, prid gor. Pokaž, roko pokaž. Lej, kle v lužo. V lužo se obriš. Si? Ne v lužo. Ne v lužo. Ampak sem res pričakoval, da je to večji. To je res osko.
Sam to ni del proge, tako da... O! Ne, nazaj bejt, hej! O, kakšno bando so naredili. Prid ven. Čakaj, da pozumam. Ne, bolj globok, no. Hej, prid ven. Ja, kaj bo zdaj? Ne. Ok, in zdaj bomo posneli reakcijo mami. Se bom tako hodil, seveda imam samo dvoje hlače. A si ti imaš vprašanje? Te ne boš pa čez pol ure umazal. Kaj pa boš zdaj? Kako da grem? Ne. Hala. Saj sem se slikal. A ja, se boš. Ne bom. Cel trekok je končan. A je? Celega smo šla brez vprašanja. In? Eno vklopati, ne. Kam pa? Ne mora se zunaj. Dajmo dol potegniti. Zaklopca. Ne, škoda me noter. Ne morem, če je čist. A še kar dežuje. Malo. Dežuje in do 6 zjutraj bo dežval. Do 2. No, do 2, evo, kaj. 100 evrov rabim. Za? Za transponder. Pa še 80 evrov. Za. Tu sem i taki so dobrem pri tebi. Kdo pa fotografa od ta zadnje plačal? Jaz. Vrnil sem ti. Res si mi vrnil? Si mi dal denarnico? Ne, tebi sem dal. Vrnil sem ti. 100 sem ti dal, pa si mi ti 20 čez 2 dneva vrnil. 100 sem ti dal. Ok. Ali mi nisi vrnil 20, zdaj pa ne vem. Zdaj si mi pa 100 evrov. Ne, jaz sploh ne vem, da si mi dal 100 100 evrov. Ne, sem ti dal. Ok. Ja. A boš snimala? Patrik, partner. Kaj? Zakaj ne? Ne morem hoditi, ne morem. S Patrikom boš šla skupaj? Pa lepo je, hodaš. Kaj je to tako Ne težko? morem, pa vi Prosim. mene ne kapirate, no. Ne. Kaj to tripate od zadnje neki? Ne, res ti prosim, malo. Mami. Mami. Jana. Ne morem. Ok, Ok, bom jaz, no? Patrik bom. A smo se zmenili? Da gremo spat. Je to me? Noč. Noč. A nisi videla kamere tam gor? Noč. Noč. No. Dobro jutro, ura je 8. Jutro. Vstati moraš. Iz brloga. Evo, kavico sem ti že pripravila. To ni za me. Ne? Kje pa je mehanik? Še ne posebej. Hey, feeling good, like I should. O, Miha. Dobro, da je sam do 2 zjutraj dež padal. A veš, kje so prijave? Ja. Kaj je rekel? Kaj pa moram jaz reči? Ne vem. A vprašam. Hello? What do you need, license? Which number? Number 963. The last one. I think so. Yeah. Muller Mark. Yes. Squadra the bike. Yes. Aspetta, quello di ieri sì. Thank you. Thank you. Transponder? Yep. Okay, thank you. Wait. Thanks. Bye bye. Miha, imaš to? Imaš to? Čakaj, izhod. Hle. Ratavalo? Kaj ti nisi rabo? Kaj je to? To pa, ko boš več let dirkal v Italiji, pa ko te bojo poznali. Eva, lahko zašla, ti dovolim. Mi imamo še kolo s sabo. Da bo še ena stvar več omazala. Big L, rest in peace. Rest in peace. You wanna mess with this? One of the best yet. We've got it. You can feel the real.
Ključ. 3 do 7 daš. 03. Ampak ob 5 se voziš 1-3 največ. A jaz vozim ob 6, jaz nič ne vem. Too far, son. So that's all for you. I'm wiping out your whole team. Do roba. A je? Ne. A mi daš pa telefon? Even though side me, I see. Mi zanima, kaj se to ške. Kaj se to ške? Ni v redu. Naprej. Kje pa si? Tukaj, oblačim se. Drugače ročka tukaj. Zdaj pa mrzlo, jaz sem jo pa zakurjen tle. Ni več, ne dela. Ja, del oblice, no. Čakaj, Patrik, jaz najprej zaprem. Bum, vse na silo. Spet je žval. Super. Padel sem. Ja, druga sem. Da ne grem še zdaj na progo, da grem pol. Joj, bo že nehal navijati. Si naš kakšen tirov kar. 1, 2, 3, 4. Še enega. Da odlih 5. Pa ga dam lahko enega dol na 5 minut. Ali se bom pa z vsemi 5 dol pripeljal. Ne, banane nam je. Oči, ja. A skaj živčen, Mark? She don't wanna strip no more, don't wanna hit that pole. Hit my old plug, I get it in and go. Shot it, owe me something, better pay your toll. I lit this one. I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Bugatti. Je, kar daj. A to gasno gledo. Keep drinking and acting cool. Don't care if your day is blue. Nobody loves a gloomy face. Just take your pills and dance all night. Don't think it'll dance get by. So come on, let's try it just a taste. This place is a circus. You just see the surface. They cover shit under the rug. You can't see they're faking. They'll never be naked. Just fill your drink with tonic gin. This is the American dream. So sip the gossip, drink till you choke. Sip the gossip, burn down your throat.
je v redu. Naraba ne spreminja pa. Na krogo, ki se gre. Tamle. Če 2 kroga, da narediš. Da, daj. Vam je dež padel, a ne? Zakon je bilo. A spadel kaj? A? Nič. Nič. Meanwhile. Kaj me bom zrinil? Ja. Vem jaz gor, bom A ja, greš gor, sorry. Pa rabo dolg časa. Pa ne, si v redu. Zdaj delamo jajčka. Kjer kruh bo sta zraven? Ta ali koruzen? Aj, kjer je, kjer ni. A ja, Mark ima 3. Tak program je res škoda. Se mora tudi razlika čutiti zadaj. A čutiš to ali ne? Ne. Teh ščitnikov za roke pa skoraj ne pravo. Ne, jaz se ne vem, zakaj si igral. Že si rekel? Jaz sem ti rekel. Kam pa greš ta? A prat greš? Pred gremo. A ti greš prat? Ne. A lahko eni roki se to ne? A imaš čep pa to? Pozabil, ne? Kje se je ona te spala? Ne vem. Could you tell where my head was at when you found me? Me and you went to hell and back just to find peace. Man, I thought I had everything, I was lonely. Now you're my everything, I was lonely. Free practice je konc, oči je šel prat, zdaj imamo pa 3 ure pauze do kvalifikacije. Ob 2 imamo pa 2 uri pa pol. Pa se grem pa obleč. My light, be my yellow, PYT walking down Portobello, put a smile on his face at the end of the day. Si že prav? A že? To je bilo ekspresno, hitro. To je bilo zelo hitro. Jaz sam si bil površno, ne? Površno? Ja, ne vem kaj je to, ne? Ja, briše. Ja, briše. To moš reči, ne? Imamo tudi preparate. To je kot isto, ne? Je. Hey, now you're my everything, I was lonely. Kaj si derihtate za? Kvali. Qualifying. Malo pa bo kvali. Zdaj gremo na kvalifikacije. Kvalificirati se morava 20, a ne? Vsaj. Da smo noter. Zato da zjutraj ne rabimo postati. Zato da zjutraj ne rabimo postati, pa da lahko pol kasneje dirkamo. Če ne smo pa v B. Čelado. Čelado, ne čelado. O, Miha, čau. Dope shit like that, Jerm. Oh, hi. Welcome back to Kids. Tam gore. Follow your dreams. Yeah. Wanna get a mansion, a jacuzzi, a theater to watch my movies, couple whips and lots of fancy things. The kids they call the Goonies. I see the future, crystal ball, mirror hanging on the wall. Who the fly white boy of the mall? Got your girlfriend screening all the calls. She bubbling, we fucking and you cuddling. Like baby, where the fuck you been? I wanna tell you she in love with him. So we ain't saying nothing. You could probably tell she bluffing, cause she kissed you with the mouth. She gave me head with my concussion. Yeah, she blushing, all red. Wanna rush and go to bed. You interrogate that bitch like you the fed. So she
Kaj? Telefon odpri. 1,56, ide pa stran. Koliko časa imaš tega video? A vidiš, koliko? 16 minut. Top star, top star. Top drawer. Yeah. Just a motherfucking kiss. Make money for bitches. Yeah. Pittsburgh. Kaj je? Roke. 56 ali koliko je? 1,52. 52. Teda prvi krog se mi del full over. Zadnjič, pa ne vem kako. Ja, glej. Prvi si glej, Mark, pizda, pa milka je. Got that dope dick, I be a supplier. You grabbing on my sheets and hitting notes like you Mariah. Obsessed with me, undressed a freak on ecstasy. I'm out and then she texting me like, what you doing next week, next week. Hear me now, I'm down on knees and praying though my faith is weak. Without you, so please, baby, please give us a chance. Make amends and I will stand up to the end. A million times, a trillion more. Yes, I know. Bana. Ja. Miha tu. A tudi? Za 21. Kaj je lepo ozadje? Dirko imamo pol 6. Ne, za pol ure so premaknila, ti pošljam novega. 18. 18 sem v grupi B. 18 sem v grupi B. Ja. A si videl čez cilj, zadnji krog? Čez cilj? Zadnji krog. Kako je šel na nos? Ja. Ja. A tam je cilj? Ja. Kako si pa to šel na nos? Mislim, da mi je zavrtel od zadaj. Evo kosilo. Danes je to čevapi, pa juha so že dovolj. Daj se imaš računalnik. A si nisem mesmice kar ne? Kaj pa kje se upam, da je? Race 1. You can be a lover or a fighter, whatever you desire. Life is like a runway and you're the designer. Wings of a butterfly, eyes of a tiger. Whatever you want, baby, choose your fighter. This one can be a little confusing or walk in the park, but I can't help it.
Bravo. Zadovoljen? Meni je bil zakon. Bravo. Sam počasen sem. Ja, vsi so imeli počasnejše kroge. Ne vem, koliko, 57 ali koliko. Ja, jaz pa kaj, 2-0. Ne, ti si imel 57. Ja. A si videl? Mi smo se mi dva fotografirala, veš, iz kje, iz Triglava. Celo dirko je gledala, ne moreš verjeti, po moje prvo. Usrala sem se prejšnjega, skoraj sem šla nazaj pred štartom. Zakaj? Mi je ven, jaz sem trek. Kaj ti je? In trek mi je ven, jaz sem vam se držala, ali mi je šlo. A spomniš od čelade? Kaj? Čelade. Čelado si rekel. Grem iskat. Obe. Gremo, tuš. Ja, super, brez zaves. Kaj mrzlo? Ja, umazali si, moraš. Ajde. 1, 2, 3. Go. Bom zaprla, bo bolj toplo. Ne bo. Daj, tle si ti mivkat. Daj v mivko. Mivka. Tega pa tudi sem delil. Kaj je? Ustno mi šlo. A ja, pa res peri, ne z mokrimi s temi rokami od šampona. Pod vodo. Malo našim strana. Daj šampon, da ga operam. Sedaj dobro, da je zakurja noter, da se boš hitro pogrel. Čeprav sem hotel danes probati plesati. Kam? A ja, tle gor. Jaz, ko že gor pogledam, se mi zdi, da plezam. A mi kurmo pa luftamo. Gor stop. A je toplo? The next day. Dobro jutro, pa začne snimati. Dobro jutro. Dobro jutro. Ura je 6 jutri. Ja. 6:58. Ja, ampak prva številka je 6. Je. Ni všeč. Daj, pridva iz vrdaga. Jaz se že igram zjutraj. Naštegni si bo vajc, da. Vse več. Ča grem? Ja, sedaj. Boš plunil? Ne. Ti to plunaš, van? Ne bojim. Jaz tudi. Zgledamo bo to samo. Ja, jaz sem preletel preveč. A ti se ne umijaš zoba? Jaz si bom, samo si imam zobno pasto. Ja, pa zakaj si to nisi že naredil? Je kaj oče rekel, z matci pa se omaka. Ja, se pa si umivi tam. Ja, daj. to sem rekel. Daj sem. Daj. Daj zobno pasto, tam sed. I go. On toilet. A ja, cari. You race? No, I don't. Raj ne. Trinajst. Se že retuje počas dan. Ja. Sonce. A zdaj si pa že oblečen. Ja. Ne grem ven, kot zunaj je 10 stopinj in od zunaj je mrzlo in se ne bom Pej tamle na pičko. Uprav. Pazi, tle je telefon. A ja, si ves v modrem. Tu čelada je taka. Vse. Glej, vsaka druga dirka. Ta dres, čisto vsaka. Miha! Miha! Dobro jutro! Dobro jutro! Jaz sem že oblečen, cel. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare
sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia, sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Un'Italia che non si spaventa, con la crema da barba la menta, con un vestito gessato sul blu e l'amo viola la domenica in TV. Buongiorno Italia col caffè ristretto, le calze nuove nel primo cassetto, con la bandiera in tintoria e una 600 giù di carrozzeria. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Proga je bila kar, ni bilo lušten. Bravo. Si preživljal, ne? Ja. Ampak lej, če ne bi tam šmoknil, bi bil genau tiste 3 mesta še naprej, ne? Pade? Ja. Še lado pošel. Ja. A še kaj rabaš? Shit happened. Evo, zdaj sem jaz mogla narediti šejk gospodu, tele noter sem naredila. Šejk je narejen, po mojem zelo dober. A da je zaprt? Pa povej, koliko je dober. Dobar je. A to je tuš? To je moj tuš. Ja, to je tvoj tuš. Stop, stop. Dej. Ajsa! Ajsa! Nekaj niti zapekal. Več sem odkrila, da rabim dobritja. Ne, itak da ne. Can I ask you something? Yeah? Is transponder up there? Yeah, up there. Oh, thank you.
risponda. Sorry? You can come. No, però per rispondere digli. There. Ok. Hai. A ti spravam. Thank you. Bye bye. Kopaj muzyka. Ja, res. Koliko si žalosten, da že gremo? Ej, veš, koliko si želim, da bi lahko vsaj še en dan v tem frajhu sedel oziroma prav stvari, motor, cune, kombi. Res je bilo luščen. Res je sem bilo. užival. Pietra pa Murata. Addio.